dua sudut, sudut lahiriah dan sudut batin. Yang mana kedua ini harus menyatu, barulah ibadah itu akan membuahkan hasil yang baik. Kalau seandainya ibadah itu hanya dilihat dari bentuk lahir sahaja, kemudian yang hakikatnya yang menyangkut masalah kerohanian tidak diperhatikan, pastilah ibadah itu tidak akan mempunyai suatu kekuatan dan tidak akan dapat menghasilkan sesuatu yang baik. Seperti mana kita lihat contoh dalam sholat, Allah SWT perintahkan kita melakukan ibadah sholat. Tetapi Allah Ta'ala juga mengatakan dalam Al-Quran, Fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun, yaitu binasalah atau celakalah orang yang lalai dalam sembahyang. Jadi coba kita bayangkan, orang yang sembahyang itu masih dikatakan oleh Allah celaka, binasa. Bagaimana orang tak sembahyang? Kenapa orang sembahyang ini dikatakan celaka dan binasa? Karena sembahyang ini tidak menyampaikan dia kepada matlamat dan tujuan kita maksud daripada ibadah sembahyang sendiri. Sembahyang ini satu ibadah daripada ibadah yang lainnya. Sembahyang ini hasilnya ialah mencegah manusia daripada kemungkaran. Sembahyang ini menjadikan manusia sentiasa ingat kepada Allah SWT. Firman Allah Ta'ala, aqimus salata li dzikri. Jadi kalau sembahyang untuk ingat kepadaku. Ingat lawan dia apa? Ingat lawan dia? Lupa. Dalam sembahyang kita lupa tak? Nah, kalau kita lupa dalam sembahyang, hakikat sembahyang itu belum kita perolehi. Sembahyang kita tidak boleh menghasilkan sesuatu yang baik. Kerana Allah mengatakan, Allah perintahkan aqimus salata li dzikri, dirikanlah salat untuk ingat kepadaku. Selain daripada salat, kita lupa dengan Allah SWT. Tapi di dalam salat tidak boleh, kita kena tumpukan benar-benar ibadah itu supaya kita mengerti apa artinya sembahyang. Allah mengatakan juga, inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Sesungguhnya sembahyang itu mencegah manusia daripada kemungkaran dan amal-amal keji. Tapi kalau kita sembahyang, kita masih menipu, kita masih berbohong, kita masih berdusta, kita masih mengkhianati orang, kita masih punya perasaan yang dilarang oleh agama, berarti sembahyang kita tidak sampai ke tujuan. Itulah Rasulullah bersabda dalam sebuah hadis, ya'ti 'alan nasi zamanun yusalluna wa la yusallun. Akan sampai satu ketika nanti kamu lihat manusia itu beribadah, sembahyang, masjid ramai, tapi Rasulullah mengatakan sebenarnya mereka tak sembahyang. Lahirnya masjid penuh, tapi mereka tidak sembahyang. Kenapa? Kerana sembahyang tidak sampai kepada matlamat tujuan. Sama juga macam puasa. Kita tahu puasa Allah Ta'ala perintahkan kita supaya kita menjadi orang bertakwa. Siapa dia orang bertakwa? Itulah orang yang mempunyai makam yang paling tinggi di sisi Allah SWT. Inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya manusia yang paling mulia mempunyai pangkat yang paling tinggi di sisi Allah itulah orang bertakwa. Orang salihin, syakirin, zakirin semuanya di bawah dia. Tapi yang paling tinggi adalah orang bertakwa. Jadi puasa ni merupakan satu alat cetak yang dapat mencetak manusia, mengeluarkan dia sebagai orang al-muttaqun, orang bertakwa. Tetapi apa Rasulullah bersabda? Kamin sa'im laisa lahu min siyami ila ju'i wal 'atash wa kamin qa'im laisa lahu min qiyami ila sahar, atau kama qala Rasulullah. Berapa ramai orang puasa, apa yang dia dapat? Lapar dan dahaga. Berarti puasa dia kosong. Kalau sudah kita puasa 60 tahun umpamanya, 50 tahun kita sudah berpuasa, setiap tahun kita dapat kosong. Satu ketika Rasulullah naik mimbar, malaikat Jibril datang. Rasulullah mengatakan amin dan amin. Sahabat bilang, Rasulullah, hari ini khutbah nampak lain macam, naik mimbar ada doa yang kita nampak ada sesuatu berlaku. Rasulullah mengatakan dari Jibril datang kepadaku. Jibril mengatakan, wahai Muhammad, siapa pun daripada umatku yang keluar daripada bulan Ramadan tapi tidak mendapat keampunan, sesungguhnya itu umat celaka dan binasa. Satu bulan kita berada di bulan Ramadan, tapi kita keluar di bulan Ramadan tak mendapat keampunan Allah, maka orang itu celaka dan binasa. Sahabat mengatakan, kalau sudah 40 tahun kita solat tidak juga khusyuk, sesungguhnya solat kita membawa kita kepada kebinasaan, bukan kepada kebaikan. Begitu juga dengan ibadah haji dan umrah. Apa pun bentuk ibadah, kita harus lihat dari segi dua sudut. Sudut lahiriah dan sudut batinnya. Nah, sudut lahiriah apa? Itulah yang kita ulang kemarin. Bagaimana lakukan tawaf, yang menyebabkan tawaf itu salah apa, kena ihram, apa syarat ihram, tawaf, apa dia yang menjadi rukun, yang menjadi wajib, menjadi sunnah, apa yang menjadikan kita punya ibadah umrah itu betul. Itu dari segi bentuk lahiriah. Tetapi ada juga hal yang tersembunyi yang perlu diketahui oleh orang yang melakukan ibadah itu sendiri.
Jadi sebelum kita pergi, kita sama-sama perlu memikir dan meneliti dan melihat apa dia inti dan hakikat daripada ibadah umrah. Sekarang ni kita nak ulang kaji dulu sekali lagi secara ringkas tentang pelaksanaan ibadah umrah. Hari ini saya nak cek, siapa tak boleh jawab, besok tinggal lagi sini tak boleh ikut. Dah siap? Dah siap tu nak jawab? Slow je. Dah siap ke belum? Seram. Kalau saya cek, kalau saya tak cek, ternyata salah. Allah Ta'ala pun bilang salah juga, Allah pun tak terima. Jadi biar salah sini kita betulkan, daripada salah kat sana Allah tak terima. Mana yang kita nak? Kita nak salah sini kita perbetul, atau salah sana tak terima? Mana tu? Macam tak ada semangat, semua macam tak berminat aja. Apa yang nak seram? Masuk kubur lagi seram, tak ada orang nak tolong. Macam mana? Nak saya cek kalau salah kita betulkan ataupun nak terus pergi? Besok kita terus berangkat. Mana nak? Cepat sikit jawab. Tapi tidak ada yang berminat, jadi saya kira cancel lah. Betul. Tapi tunjukkanlah semangat sikit biar saya pun semangat. Macam? Lanjutkan. Saya pun tak akan tanya seorang-seorang lah. Semua dah pandai. Saya akan tanya siapa boleh jawab. Tapi kalau soalan itu tidak ada jawapan, berarti saya akan pergi seorang-seorang. Okey. Saya tanya siapa boleh jawab. Tapi kalau tidak ada satu pun yang jawab, berarti saya kena pergi kepada individu. Okey. Sebutkan beberapa perkara yang boleh batalkan kita bertawaf. Sebutkan beberapa perkara yang boleh membatalkan tawaf dia. Batal wudu, okey lagi. Pantang larang, melanggar. Yalah, apa dia? Perkara-perkara yang boleh menyebab tawaf. Tawaf kadang-kadang. Kaji bilang pertama kalau batal wudu, okey lain. Kita terlanggar syazwan ataupun tembok Kaabah, kubur Kaabah lagi. Jirisman termasuk tak makan brand tak apa-apa. Lain. Kalau badan kita terpusing betul, kalau kita badan terpusing lagi daripada kiblat. Tapi kalau kaki kita punya position masih sama, badan pusing, okey tak apa. Tapi kalau kaki kita ikut terlari juga, itu pusingan kita tak pakai. Kalau boleh bustan tak boleh kita lurus. Okey, pas. Kemudian kurang pusingan tu kalau kita was-was lah. Ya kan, sebab kurang tak kurang tu tergantung pada kita. Kalau kita was-was 4 ke 5 kena ambil angka yang kecil. 7 ke 8 macam kira habis. Tak kurang lagi dah habis lah. Okey. Kemudian apa yang perlu kita lakukan sebelum kita mengenakan ihram ataupun sebelum kita berniat? Mandi. Sunat mandi lagi. Bersihkan badan lagi. Kuku, janggut dan sebagainya. Kemudian lepas tu betul-betul nanti cukup apa yang perlu kita bersihkan lagi. Lepas tu kita kenakan pakai ihram sebagai sunat dan kita berniat. Apa dia semboyan talbiyah? Semboyan talbiyah apa ya? Kalau wajah sini semua baca ni. Lagi semua baca. Apa itu? Okey. Apa yang disunahkan bagi kaum lelaki ketika nak memulakan tawaf? Ini lelaki jawab, perempuan boleh jawab. Apa yang disunahkan bagi kaum lelaki untuk melakukan tawaf? Ibu singa lagi. Buka tuala bau kanan. Apa dia? Perempuan tahu. Laki-laki disunahkan merupakan tiba supaya bahu kanan kelihatan. Jadi baju itu masuk dari bawah. Okey, disunahkan lari untuk berapa pusingan? Apa yang perlu kita lakukan sementara kita berjalan daripada Safa dan Marwah? Apa yang perlu kita lakukan? Jalan dulu, bila sampai di lampu hijau, baru kita siapa yang lari lagi perempuan? Apa di doa yang paling yang disuruh untuk kita baca di antara rukun Yamani sampai Hajar Aswad?
Itu tiap pusingan mesti baca Rabbana Atina, setiap pusingan. Kalau sekali habis sekali, kalau mau boleh baca 2 kali, 3 kali baca. Boleh kita sambung lagi? Boleh baca. Yang penting Rabbana itu kita baca dulu. Lepas itu nak sambung dengan apa doa kita boleh sambung. Apa yang perlu kita baca ketika kita melakukan tawaf sebanyak 7 pusingan? Apa yang disunahkan untuk kita baca dulu? Apa doa yang paling afdal untuk kita baca dulu? Bukan. Ada doa yang sahabat Rasulullah mengatakan yang paling afdal doa ketika tawaf yang dibaca oleh Nabi-Nabi dulu dan aku adalah apa doa dia? Tak ingat semua tu? The best doa. Banyak tak kasih kembali. Tak kasih lagi. Kasih Rasulullah apa nanti? Tak ingat? Bukan. Itu yang kedua, ketiga. Yang pertama mestikan kita nak baca dulu. Yang merupakan doa yang dibaca oleh semua para Nabi ketika tawaf. Nabi Adam AS sampai ke Rasulullah SAW. Doa favorite yang kita baca lepas sembahyang. La ilaha illallah wahdahu la lahul mulku wa alhamdu yuhyi wa yumiit. Terus pusingan kita terus kita baca round pertama. Selepas tu yang kedua sampai ke 7 kita baca apa yang nak kita baca. Yang penting jangan biarkan diri kita berjalan tanpa membuat sesuatu. Okey. Ketika berada di Bukit Safa, apa yang perlu kita lakukan? Safa Marwah berbeza ya. Bukit Safa. Ketika berada di Bukit Safa, apa yang perlu kita lakukan? Kita mesti menghadap ke kiblat. Di Safa, yes. Di Safa bukan kiblat tapi Kaabah. Berada di Bukit Safa, kita mesti cari Kaabah. Kalau kita nampak, kita wajib melihat ke tubuh Kaabah. Kalau di Marwah baru kita melihat kiblat, sebab itu tembok kita tak nampak. Cuba sebutkan di antara doa-doa yang perlu kita baca ketika yang ada di Safa dan Marwah. Apa doa yang disunahkan untuk kita baca? Laki Bukit Safa. Itu ketika apa? Inna Safa wal Marwah, betul. Itu tiap kita daki Safa ataupun Marwah itu disunahkan baca. Setiap nak daki Inna Safa wal Marwah min sya'airillah. Ini kalau terlupa, tapi kalau boleh kita ingatlah. Kalau terlupa di jalan sama-sama kita boleh baca. Kemudian setelah kita sampai di Bukit Safa atau Marwah menghadap Kaabah atau kiblat, apa yang disunahkan kita baca? Kita baca doa seperti mana orang baca pada hari raya. Kita baca Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah wa la syarika lahu wa la syarika lahu. La ilaha illallah wahda, sadaqa wa'ada, wa nasara 'abda, wa hazama al-ahzaba wahda. Itu di jalan. Antara dua hijau disunahkan kita baca apa? Istighfar. Antara dua hijau ketika kita berlari disunahkan kita beristighfar, laki-laki dan perempuan. Selepas saya beli hijau tu, bacalah doa apa yang kita nak baca di antara dua hijau. Kemudian untuk memudahkan kita supaya kita pasti kita berada betul-betul di garisan Hajar Aswad. Kalau kita lihat di sebelah kanan, apa yang boleh memandu kita? Ada apa? Ada lampu hijau. Lampu hijau ini dia betul-betul bertentangan dengan Hajar Aswad. Jadi bila kita kalau tak pasti sebelah kiri tengok sebelah kanan, kalau sudah tahu dia bertentangan dengan lampu hijau, kita berarti betul-betul berada di garisan Hajar Aswad. Ada apa-apa lagi tentang ini? Sebutkan beberapa larangan ketika kita telah mengenakan ihram. Larangan ihram apa dia? Nikah. Laki-laki, perempuan tak boleh tutup muka. Muka perempuan tak boleh tutup muka, perempuan tak boleh pakai sarung tangan. La tantubul mar'atu wa la talbisu qaffadain. Rasulullah kata tak boleh tutup muka, tak boleh pakai sarung tangan. Berarti Rasulullah kata tak boleh pakai sarung tangan. Mana kalau tersentuh tu memang tak ada masalah tak? Kalau seandainya benda tu batal, Rasulullah suruh tutup tangan, betul tak? Ini Rasulullah larang. Rasulullah jangan tutup muka, jangan pakai sarung tangan. Berarti Rasulullah sudah tahu beritahu kepada umat dia tersentuh tidak batal, tersentuh tidak batal. Jadi larangan ihram apa dia? Tak boleh tutup muka, tak boleh tutup tangan, tak boleh tutup kepala bagi lelaki-lelaki, tak boleh tutup kaki juga bagi lelaki-lelaki. Lain larangan ihram apa dia? Nikah tadi, pakai minyak wangi, kasih orang lain chance sikit, apa dia? Yang lain pun happy dia motor, terus kan?
Lagi apa? Tak boleh campur rambut, tak boleh campur bulu roma, tak boleh pakai sabun, hati-hati sikit lah. Dan pastikan laki-laki ketika kita keluar daripada hotel besok dengan pakaian ihram, semua pakaian berjaya sudah kita tanggalkan. Kita boleh pakai minyak wangi sebelum kita berniat. Pakai sedikit, itu disunahkan pakai minyak wangi, tapi yang bau dia tak amun lah. Pakai murah-murah, budak jual tu boleh pakai lah. Sekejap je kan. Spray ni boleh, spray pun tak lama juga bau ni. Dia tidak kuat. Kalau yang lama tu yang mahal biasa dia lama lah. Okey, ada apa-apa lagi yang menyangkut masalah tawaf dan sa'i? Kita bermula, umrah ini bermula dengan apa? Bermula dengan niat. Kan? Dan apa yang disunahkan kita setelah berniat umrah? Apa yang disunahkan kepada kita untuk melakukan setelah kita berniat umrah? Talbiyah, betul. Ada satu perkara yang penting yang perlu kita sebutkan juga. Apa dia? Niat bersyarat. Itu mau kasih Haji Muhtar dah bilang tu mau belanja kambing seekor dia tu. Kalau dia tak kasih tahu, Jabar begitu lah. Masa dia telah diselamatkan oleh kita. Jadi setelah kita berniat, kita mengatakan labbaik Allahumma umratan, atau kita kata nawaitu umratan wa ahramtu biha lillahi ta'ala, kita disunahkan mengatakan juga dalam bahasa Arab, fa in habasani habisun fa mahalli hadithu habasati. Dia cuba bahasa Melayu pun tak apa. Kita mengatakan, ya Allah, andaikan aku terhalang oleh sesuatu, maka di situlah tempat aku bertahlul. Jadi kalau kita terhalang betul-betul, tapi mudah-mudahan tidaklah. Kalau seandainya terhalang oleh sesuatu, kita dah tunggu 2-3 hari nak masuk Mekah pun tak boleh. Saudi bilang tak boleh masuk Mekah, mereka ada penyakit taun. Memang Islam tak membenarkan orang masuk dan keluar. Kita kena balik. Kita pun ambil gunting, bismillah, kita cukur rambut. Tak payah otak tu, sebab otak tu belum umrah lagi. Kita cukur rambut, kita niat tahlul, kita berpakaian biasa, kita tak kena dam. Tapi kalau tidak, kita kena dam. Itu juga dengan wanita yang haid. Wanita yang tak pasti haid ke tidak. Pernah berlaku dulu jemaah saya dulu, lama dulu, saya beritahu, saya bilang, jangan lupa untuk ini. Dia pun bilang saya tak pasti Ustaz, mungkin sebenarnya awak beri syarat. Dia tak beri syarat, dia masuk juga. Sampai Mekah, kita nak pergi umrah, dia tak boleh buat. Sampai kita balik, dia belum selesai. Jadi saya bilang, awak gunting rambut, potong kambing lah. Potonglah dipotong, 500 riyal potong kambing. Itu denda dia bagi orang yang gunting untuk melepaskan tahlul. Ada apa-apa lagi ya? Masalah umrah ini? Tak ada ya? Boleh? Rasulullah tidak membuat satu pelayanan, satu umrah tidak ada buat kajian. Jadi ini tidak. Jadi maksud saya katanya kenapa saya dah berjaga umrah ini, boleh tak saya buat berjaga umrah lagi satu daripada belum kita untuk mengubah. Memang dalam kitab kalau kita lihat dalam kitab Imam Syafi'i di kitab sendiri dan imam-imam yang lain, Rasulullah pernah mengerjakan umrah dalam hidupnya banyak 4 kali. Ada yang dapat, ada yang tidak. Jadi umrah Rasulullah SAW kerjakan sekali itu, Rasulullah pun balik. Rasulullah tidak ada buat umrah ulangan lagi. Jadi umrah yang orang buat ulang ini berdasarkan kejadian pada musim haji. Kita tahu Siti Aisyah datang bersama Rasulullah SAW untuk berjalan haji wada. Ketika dia nak masuk Mekah, dia kedatangan haid. Jadi dia terhalang. Dia niat untuk nak bikin tawaf, tapi dia terhalang, tak dapat. Akhirnya sampai dah dekat masa haji, kata Rasulullah SAW, kau masukkan umrah kau dalam haji. Jadi Siti Aisyah buat haji qiran. Dia gabungkan haji dan umrah sekali. Kalau ifrat, haji saja. Umrah kemudian, kalau tamattu umrah, lepas tu buat haji. Jadi setelah selesai, sahabat dah nak pulang, nak balik, Siti Aisyah menangis. Jadi yang menjaga Siti Aisyah ni tanyalah, akhirnya dia beritahu kepada Rasulullah, wahai Rasulullah, Siti Aisyah ni menangis. Tanya kenapa? Tadi Siti Aisyah, orang semua datang buat umrah, saya tak buat.
Jadi dia minta izin dari Rasulullah SAW untuk melakukan umrah. Kerana dia datang, dia belum lagi buat umrah. Dia belum buat umrah lagi. Akhirnya Rasulullah benarkan dia pergi ke Tan'im. Dia berniat, dia masuk balik ke Mekah, dia lakukan umrah. Jadi berapa banyak kali umrah yang Siti Aisyah lakukan? Satu juga. Siti Aisyah pun tak buat 2 kali umrah. Satu juga dia buat. Jadi inilah yang ini keterangan ini menyatakan bahawasanya umrah itu dibikin bila pun sekali saja. Jadi kalau orang bikin yang kedua, ketiga, keempat itu, Allahu a'lam. Saya pun sampai hari ini pun belum ada kepastian lagi tentang keterangan yang membolehkan. Tetapi melihat keadaan jutaan manusia buat, kalau seandainya benda itu tak boleh, saya rasa mungkin ulama-ulama pun akan menghalang. Itu yang saya percayalah. Kalau seandainya benda ni salah, benda ni buat kosong, tak ada pahala umpamanya, saya percaya pasti ulama-ulama kita tengok di Saudi ni, kalau perempuan masuk dekat mana, dekat Kaabah nak sembahyang, dia halau sebab dia tahu ini berdosa haram. Jadi benda yang tak boleh, kerajaan sini tidak akan membiarkan, dia mesti bertindak. Jadi melihat pada keadaan dan situasi, berdasarkan orang mengambil hadis Siti Aisyah tadi. Betul. Itu hadis sahih ke? Betul. Hadis Aisyah kejadian betul. Itu bukan hadis main-main lagi, betul. Memang Aisyah buat umrah. Tapi Aisyah pun buat umrah tu satu kali tu je lah. Sebab dia datang, dia nak buat umrah terhalang. Jadi dia rasa, kita lihat sebenarnya apa yang kita nampak, sifat cemburu tu ada pada para sahabat laki-laki dan perempuan. Dia tengok orang umrah, dia rasa rugi lah. Dia rasa rugi sebab dia tak boleh buat umrah. Orang buat, dia tak buat, dia rasa rugi. Itu sebab dia nak. Dan kita dah tengok dalam masjid ada tiang namanya tiang Aisyah kan. Dalam masjid ada tiang nama tiang tu Aisyah. Kenapa tiang Aisyah? Setiap malam dia akan bangun sembahyang tahajud di situ. Daripada Rasulullah hidup sampai Rasulullah wafat, sampai seumur-umur sebelum dia meninggal pun, dia tetap berdiri di posisi itu dekat rumah dia sembahyang tahajud pada hampir setiap malam. Jadi mereka sentiasa berlumba dan cemburu dalam masalah ibadah. Jadi kalau tanya saya, ya kan, tanya saya, boleh buat ke tidak buat? Boleh nak buat ke tidak buat? Bagus buat ataupun tidak buat? Berdasarkan pada keterangan yang paling tepat dan benar itulah. Sekali datang umrah, satu kali umrah. Rasulullah sebut al-umratu illa umrati kafaratul lima bainakum. Satu umrah ke satu umrah yang lain itu menghapuskan dosa. Jadi kalau kita datang sini 5 tahun, datang sekarang 5 tahun datang lagi, Rasulullah mengatakan 5 tahun itu punya dosa yang tidak menyangkut masalah syirik dan dengan orang, semuanya kesalahan kita diampunkan oleh Allah SWT. Tapi kalau ada yang bilang nak buat, berdasarkan hasil Siti Aisyah pergi buat ke Tan'im, itu saya serahkan kepada individu lah. Saya serahkan kepada kita punya perasaan senang kita. Kalau kita rasa boleh kita buat, tu seperti Haji Daud bilang, kita tidak menghalang. Kita tidak menghalang orang untuk melakukan, sebab kita pun menyediakan juga bas untuk angkut bawa orang pergi ke. Saya pun pergi juga ke Tan'im. Kalau pergi Jarana, saya pun pergi juga. Saya ikut pergi Tan'im. Saya pun ikut pergi ke Jarana juga. Tapi saya tidak buat umrah lah, saya buat umrah sekali ni lah. Tapi kalau hari nak buat, itu kita rasa mana yang selesa. Itu yang lebih tegas lagi ialah kita katakan bahawasanya di dalam Islam yang namanya ibadah mesti ada keterangan daripada Allah dan Rasul dan imam-imam yang besar. Bila ibadah kita buat tidak ada keterangan, cuma orang ni kata, orang tu kata, ini besok kita susah. Sebab apa? Orang ni tak dijamin kita di sisi Allah besok. Di sisi Allah besok di hari kiamat, Allah akan bilang apa? Yang aku perintah engkau buat tak? Yang Rasul aku tunjuk engkau buat tak? Oh, orang ni, orang tu, nanti orang itu akan dipanggil, dipertanggungjawabkan. Cuma apa yang saya lihat keadaan saya bilang tadi, ramai orang yang pergi berbuat. Mungkin pada mazhab-mazhab yang lain ada yang berikan kelonggaran. Saya tidak bilang salah, tidak. Jangan salah paham. Jangan nanti bilang, oh nanti tidak. Saya katakan yang jelas, Siti Aisyah buat umrah satu kali. Rasulullah pun menjelaskan buat umrah satu kali buat, dia tidak ulangi lagi. Tapi kalau seandainya ada di antara kita yang nak buat, itu kita punya feeling sendiri lah. Kalau kita rasa sedang nak buat, silakan, tidak ada halangan. Kita tetap akan pandu dan akan ada orang yang kita sediakan nanti, mutawif, kita punya kawan dari sini, dia akan pandu. Tiap kita pergi umrah, orang buat dia akan bawa. Okey? Ya,
Nah, sudah. Macam mana? Dengan tawaf, lepas tu beruzur. Dia tawaf sunat ke tawaf umrah? Umrah ni kena kuat. Dia tetap dalam keadaan ihram. Katakan dia tengah tawaf pusingan ke-6 uzur, ya kan? Berarti tawaf dia kira batal lah. Tawaf dia belum sempurna. Tapi kalau sudah 7 pusingan, sudah selesai, sempurna dah. Sempurna dah dia punya umrah. Dia tak sembahyang sunat tu 2 rakaat, cuma sunat saja, sembahyang ni bukan wajib. Sa'i dia boleh buat dalam keadaan dia uzur pun dibolehkan. Tapi tak adalah, bukan begini ya. Perempuan kalau dia sudah beri syarat tadi, kemudian dia tawaf. Ada 2 masalah dia. Pertama, sementara dia tawaf, belum sempurna tawaf, dia kedatangan haid. Itu yang pertama. Apa dia perlu buat? Dia kena balik rumah lah. Dia tak boleh duduk dalam masjid kan, dia tak boleh sembahyang. Dia tetap dalam keadaan ihram. Tak boleh pakai minyak wangi, tak boleh pakai obat gigi, tetap dalam keadaan ihram. Dia tak boleh cabut rambut, tak boleh kutip kuku, semua tak boleh. Tapi dia macam biasa dah duduk kat rumah, makan, nak mandi, apa semua macam biasa. Cuma jaga larangan-larangan ihram sahaja. Sampai dia bersih, baru dia bersih, dia mandi balik, baru dia tawaf, dia sa'i dan dia tahallul. Itu yang pertama. Yang kedua, kalau setelah 7 pusingan dia habis tawaf kedatangan haid, dia tidak perlu sembahyang. Sembahyang itu sunnah bukan wajib. Dia langsung sambung dengan sa'i, kemudian dia gunting rambut, dia punya umrah sempurna. Okey. Niat yang bersyarat tadi, yang nombor 3. Bila berlaku niat yang bersyarat tadi? Bila pada pusingan yang ke-4 ke ke-5 ataupun ke-6 dia haid, dia duduk dekat rumah sampai kita nak balik besok, dia masih dalam keadaan haid lagi. Faham tak? Dia masih belum bersih lagi. Kita tunggu, kita nak bertolak katakan pukul 10. Lepas subuh tu masih juga tak ada harapan, baru dia gunting rambut dia dengan niat yang dia beri syarat tadi. Dia tak boleh langsung gunting, dia head gunting, tak boleh, tunggu dulu, dia kena tunggu. Jadi 3 perkara. Yang pertama, dia berhenti, duduk kat rumah. Yang kedua, kalau sudah sempurna 7 pusingan, silakan pergi lakukan sa'i. Dan yang ketiga ialah dia tunggu sampai tidak lagi punya masa, dia gunting. Dan kalau Imam Hanafi membolehkan. Ini yang kita pakai. Imam Hanafi membolehkan perempuan yang datang untuk melakukan umrah, tiba-tiba kedatangan haid, dia tunggu sampai hari terakhir pun dia memang tak bersih, dia boleh melakukan tawaf umrah, boleh sah dia punya umrah, tapi syarat dia kena potong seekor unta. Dia kena potong seekor unta. Kerana apa? Kerana kesalahan dia dalam keadaan kotor berada di dalam masjid untuk tawaf, tapi dia punya umrah sah. Dan ini kita gunakan di Singapura pun. MUIS pun menggunakan juga, mengatakan kalau seandainya orang datang umrah, kita nak datang macam mana lagi? Kita datang sekarang, balik, lepas tu nak tunggu bersih datang balik, tak ada can, ya kan? Sedangkan visa sekarang pun masalah. Jadi Imam Hanafi membolehkan dengan syarat keuzuran, boleh, tapi kena bayar 1 ekor unta, lebih kurang harga 1,500 sampai 1,500 ke 2,000 rupiah. Okay, ada apa lagi katanya? Kalau kita balik pada Haji Ifrat. Dia tidak haji dulu selepas itu. Adakah lepas umrah? Baca orang boleh hajikan? Haji, umrah dan haji merupakan dua-dua kewajipan dalam Islam. Setiap orang-orang Islam wajib melakukan 1 haji dan 1 umrah. Itu wajib. Jadi kalau orang yang datang melakukan haji tamattu, selesai dah. Orang melakukan haji tamattu, selesai. Dia datang, dia buat umrah. Lepas tu dia buat haji, sekali datang 2 kewajipan, selesai. Nah, tentang haji ifrat ini, kalau dia datang mengerjakan haji, kemudian ada yang mengatakan diiringi dengan umrah. Nah,
ada mengatakan bahawasanya umrah yang perlu dilakukan untuk orang yang melakukan haji ifrad ini bukan umrah yang menyertai haji dia tadi, bukan. Dia kena datang umrah nanti. Itu yang dikatakan umrah yang wajib bagi dia. Sebab dia wajib mengerjakan umrah sekali dan haji satu kali. Jadi dia datang haji sekali buat ifrad saja, kemudian dia datang buat umrah sekali lagi, dan itu umrah yang wajib. Itu yang betul. Tapi hari ini ada juga orang melakukan ini. Tapi syaratnya kalau seandainya dia sudah haji, kalau dia sudah haji dan umrah, kalau dia datang buat ifrad, dia hanya mengerjakan haji je, umrah tak lagi dah. Sebab umrah yang wajib sudah dilakukan. Datang untuk ifrad, untuk haji ifrad saja. Kenapa dinamakan haji ifrad? Datang hanya untuk haji sahaja. Nampak? Kalau kiran digabungkan haji dengan umrah. Kalau tamattu dipisahkan umrah dengan haji. Jadi kita tak boleh gabungkan umrah juga dalam ifrad. Kalau kita gabungkan umrah dalam ifrad, berarti jadi tamattu. Jadi macam haji tamattu. Namanya haji ifrad, datang untuk haji sahaja. Jadi ada juga yang orang lakukan, kita lihat setelah dia mengerjakan haji, dia buat juga umrah sekali. Dia kata umrah yang mengiringi haji tadi. Sebenarnya umrah yang mengiringi haji itu cuma dua saja yang ada. Haji ifrad, haji tamattu dan haji kiran. Haji ifrad tak ada. Haji ifrad tidak ada yang namanya diiringi umrah itu, tidak ada. Jadi faham? Ada apa-apa nak tanya lagi? Tapi kalau kita dah buat haji, saya pernah buat ifrad juga. Saya datang, saya tengok keadaan dah tak sempat nak buat umrah, tak sempat lagi dah, ya kan? Kita jangan ifrad kita haji selesai. Kita dah buat umrah yang wajib kan, tak perlu buat lagi. Tapi ada yang buat juga. Dia bilang kita iringi haji je dengan umrah. Dia bilang kalau awak iringi haji dengan umrah, berarti namanya bukan ifrad, namanya bukan haji ifrad. Tapi ada juga orang yang buat, saya katakan haji. Selepas haji, dia orang buat satu umrah untuk mengiringi haji ni kan. Ada yang buat. Ada apa nak tanya? Okay, kalau tak ada, insyaAllah saya kira hari ini semua dah faham. InsyaAllah nanti pas, insyaAllah pas. Tapi ada satu lagi yang perlu kita tengok, pas ataupun tidaknya kita pergi umrah ni, kita nak tengok apa yang saya nak cakap sekarang ni. Yang tadi itu, yang kita cakap tadi, larangan, tawaf, sa'i, cukup, ini semua adalah hal yang berkaitan dengan masalah umrah, persiapan masalah umrah yang kita laksanakan. Contohnya sembahyang. Allah mengatakan sembahyang ini mencegah manusia daripada kemungkaran. Kemungkaran itu kita lakukan dalam sembahyang ke luar sembahyang? Ini yang kita kena faham. Kemungkaran kita lakukan di luar sembahyang, bukan dalam sembahyang. Dalam sembahyang tak tipu orang, tak curi duit orang, tak bohong orang, tak marah orang. Betul tak? Jadi di luar sembahyang. Tetapi bila nak sembahyang, wuduk kena sempurna, pakaian kena betul, kiblat kena betul, bacaan kena betul, waktu kena betul. Kalau salah satu, sembahyang kita rosak. Dari apa yang kita nampak, keperluan untuk sembahyang itu mesti dijaga 100% sebaik mungkin. Kemudian tujuan daripada sembahyang itu juga tetap harus kita jaga. Macam juga umrah. Umrah ini, yang luaran umrah tadi itulah kita mandi,